favor without limits. Gian Films, Good News Films, double favor without limits. Simabugua icho wabubikije simabugua icho wabubikije ubikije neza uyiguhane inyungu nabi uyiguhane inyungu ivyo vyose n'ingaruka ivyo vyose n'ingaruka. Muntu abavyeyi bawe baracitse ibikonjo siko nta kintu kimwe babona narapfu nyene koko nkawe uri mupfumu unyakubutabaye mupfu wabona amafaranga yanje urayampa nukuri urayampa siko wampaye umuti ngo ndamwangajije ngo agende nk'ifu y'imijira si wowe wabimbwiye ga mupfu ngo uranagiye mbona tureha ari muhira mupfu mama yanje mupfu bikiri vyiza ugora abavyeyi muragore abavyeyi mupfu sha yo mukamuri kigongwe mupfu umusazi mupfu amabuye ga mupfu imicabu kweli imicabu ga mupfu niyo kweli utubesheshaga mupfu tukakuyorera ibifaranga ku micabu watoraguye ahantu mupfu ibi ni ikiga mupfu ibi umeze ko mupfu wewe amabuye imicabu mupfu ndakubwire siko ayiwanje yadawe unyene amafaranga yaje ndabone ngaha bikiri vyiza reka kugora abavyeyi barakwica barakufyeta barakumararika yo abavyeyi bawe ngira barapfuye ntibakiriho kandi ntibumva bazivya amatwi urazi gahewe mbeje uranzi je banyita Yvette ivyanje ntibirika nawe se warimwe hewe urabona ayanje uzoyadawa nikuri uzoyadawa ndakurahiye icumuheto umera ndakubwira siko ndafise abo tuvukana bigatenya banganuko bazoza bagutore bacako gatwe kawe batelere muri nyabagere utemene n'umwonga ahubwo mviriza ndakubwira inama uhera ubunyene uri kurasakira uraba ivyo uhambagira uwo mwobo wawe winda urumva guhera ejo uzoba uri kurarya ivu iyo nda yawe yuzura ivu nta mafaranga yanje wokuzura inda yiwawe gende gasa Kabo n'abantu tuja ku bapfumu nta bwenge tugira ariko kanunze umuntu n'Imana yamudashwe apfumurira mu ishamba adafise haki kumusaya ubone ari kumfasha iki kweri abone ari kushobora kumfasha iki ngo ngarurire amazu aba yaje nyene nawe atafise nahaba koko abantu tuja ku bapfumu turahendwa
mu bishanga gusa kanaje nta bwenge ngira sha ariko iyi ntambara yoyo reka ndayigwane uyu mupfumu tukahezanya uwamundangiye niko kwimana nankura agatwimbere abona to Icho wabubikije ubuzima buguha icho wabubikije iyo ubikije neza uyiguha n'inyungu mwana wanje urakoze kudukoranya nk'umuryango naho ndagusabiye ngo turabaho tugenda kwicara tuvugane nk'umuryango waratwemereye narabigushimiye cyane ariko rero hari akantu kari kambakiye nagomba kutuganira turi babiri umuvyeyi n'umwana mwana burya nanje ntivyanyoroheye nagwanye intambara nyinshi ku bwawe sha kinyama kimara umunsi ntikimara umwaka ibije ndumva ko ari bisa mbega yemwe nje ndakwigwa he jewe ndaja he Mada na Maki
ahubwo je numva ashaka untware kwa muganga. Uriko uraribwa? Ngira uyumva gute? Je nibaza ko ari gisi. Ibise. Mada. Aya aracari kare. Bya bintu ahubwo birateye ubwo. Ubwo nigira ive. Ahubwo reka ndagufashe ndakujane kwa muganga. Siko. Ibise. Ku mezi 5 tubanye. Aho ya mbega yewe mana we n'ubuwande. Nosubira guhagarara mu bandi bagabo kweri. Ariko kumenga indayiwe yakuze n'ingoga. Mana nje mfasha no kuri kuko asha ko barakanyarire pe. Jerome mwananje uri mubiki ubwenge bwicanze gakibondo. Nukuri mama uzanywe n'Imana. Imana yanzanye mubiki. Aha byari byancanze nari nabuze uko ndabikora. Madame yajeje kumbwira ko afashe unigisi. Ariko ngamana ibigugu biragwira. Mama Imana ntabwo niyikuzanye urafise umutima. Hari umuntu agira ku mezi 5 bayirukwa avuga kibondo. Hago ngirigira ikoroke mwana ngo tumutabaze tumutware kwa muganga. Yewe abana biki gihe mana yo mwijoro. Nyaragasa tumutabaritse. Ariko gamana yo mwijoro. Mana yo mwijoro. Ni wampaye umukazana. Ndakwinginze umundindire. Inda ntiveyo uduhereze ikibondo kizimama. Uko niko vyagenze. Naho nyene ivyoroshe. Jerome mwananje. Uranteye umwaku. Uragafuta ndungurutse nyakurushwa. Umugese amugeze nishimye ngo naronse umukazana kumukazana n'indaya. Mbega mbariri wanyu vyara amezi 5. Uvyari sega mabuja ntera inkuru. Mwana wanje arahuye n'imyaku nyakurushwa. Uko nari narishimirije ndaguha ivyanja byose ngo ndishime ngo naronse umwana bucanda nk'umwuzukuru. Kumbe wavyariye barundi. Hewe ndakwinginze kuneza yawe. Uko ruzingo rwose ngene kurubona mu nzu y'umuhungu wanje uri kuramutera umwaku n'ubundi. Mwana wa mwijuru. Ninjira mu nzu kukunigirayo ngirene. Sininjira mu nzu kugwana mu nzu y'umuhungu wanje namutera umwaku bugira kane. Sohoka. Soka nuko ruzingo ngo ndabanigira hanze. Mana yo mwijuru, mana yo mwijuru. Cengira kiga yemwe. Ndambaye ibara mwuzukuru w'imfura ukacura nk'umana atari gwa mu rugo yewe mutama huru rafisa gahinda. Wararezwe wewe. Kumbe waragiura kubaganura w'indayi umwana wanje, umwana asenga yeyunamye kumbe wazanye igikashi mu rugo. Udutera umwe kudusemera umuryango. Uragafutarize. Uragafutarize wakigaba wagikoko. Haya matama yiwe. Wari wavyibusha wajura uruzingo ndakuvyibusha. Kuma ndiko ndavyibusha indani, ndiko ndavyibusha injyaja. Izo ntera agahinda umwana anje gushika naho yiyahura. Umunsi umuhungu wanje umutse yakuresha umuntu yari amukije mu gitondo yari yamuteye umwaku ngo dorokasi uragafuta ba dorokasi wa mugesera wabutindiwe urabona ingena byimvya ry'amatama abuno wavyimvya buhoro sinari nakore wabugesera we ni wajura uruzingo nishimagiza ngo ndonse umwana kuma ndonse igisambo c'igisambo igikoko mana ye mwijuru mana ndakubwire ndagiye ariko ngarutse Sizera gusanga muri iyo nzu nuko ruzingo rwa nzoba nigiraho kuneza yawe rero wone uruzingo rwawe nzasange mwiyomoye ntarabaniga ndagiye ngarutse hose nk'ivyo
nyumviriza ndakubwira uriko uranyumva je sinemeye kuba Yozefu Murezi kandi urazi neza ko je navuga kabiri je ndagiye ninagaruka nkasanga uri kumwe n'ubwo gwavumba gwawe ndabahamba mu isi uko niko vyagenze niyo mpamvu naciye ndagutwara ruguru kugira ndagusigarane abavyeyi banje tumaze gushika i Bujumbura haciye hatera intambara gushika naho tugenda mu mahanga ariko aho hose ntiwigeze uva mu mutima wanje nagumye ndakugendana kuko nari naragutwaye inda amezi 9 ndumva ihe n'igiseke ibabaza nk'umuvyeyi sinari ngamije kugira ngo ndakugirire nabi mwana ariko niyo mpamvu ubona nagarutse kubera wewe nahevye vyinshi burayi nahevye vyose nza kugira ngo ndakurondere mwana wanje nta kundi nari kubigenza nanje niyari jewe Mama Chris ndakumva kandi ndagutahura ndumva ko aciye mu bikomeye ariko kenshi ibikomeye twicamo kugira ngo dukomere hanyuma tuze dukomeza abakomerewe n'ibikomeye ugerageje kwisobanura uko ndiko ndakumva numva ushaka kunkonvenka unyumvishe yuko atakosa ufise reka ndakubwira ikintu kimwe la loi de la responsabilité ivuga yuko umuntu wese afise part de responsabilité mu makosa yabaye ikiriko kirambabaza nuko utari kurabona yuko utari kurabona part ya responsabilité mu byo wakoze hanyuma loi de la semence nayo ivuga yuko umuntu yimbura ico yarimye uko niko biri kuko izo nizo ngaruka ingaruka zamaziba nziza canke zikabambi bivanye n'ivyo twakoze ariko uriko ushaka kunyereka kumenga urera no Mama Chris aho hantu uri kurahihendera cyane none nkubaza ikintu kimwe ego ndavyumva wari ukomerewe none ugira umbwire yuko ubu ata muntu numwe yaciye mu bihe canke situation nk'iyo oyi hanyuma umwana we baragoranwa gushika bashitse aho baba bageze canke aho bageze mbega urazi ingene bishobora kunezera umwana yumvise yuko umuvyeyi yaciye mu bikomeye ariko umuvyeyi akemera bakagoranwa n'umwana wiwe gushika ku kanyuma navyo nshaka kuvuga ariko no majambo ndakubwiye ndagusavye ugende ufata umwanya uyiyumvireko umenye yuko nubwo waciye mu bikomeye ata mpamvu nimwe yari ihari yotuma ufata umwana watwaye inda amezi 9 ari mu nda ukarera hanyuma umunsi umwe ngo urajanye kubwa amategeko y'umugabo ico nico kimbabaza ariko nibisanzwe je sindagusavye ngo usabe imbabazi genda wiyumvire niba ngombwa uzubanza usabe imbabazi Imana wakoze reka nshobore kugenda kuko nari nakubwiye ko nsanzwe mfise akanya gato niba ngombwa tuzobandanya tuganira urandamukiriza abandi
senge uyindase aha bigenze gute Mbega ndakubaze urishinga ngaho ukavuga urazi amagorwa mboneye hano muri kano kanya rero senge nawe ariko gasenge ndibare kubona umuhungu wawe ubu naho nicaciyemo mukaburi n'uruhungu rwiza kurubogare ke wamboneye nagomba gutambuka gana ngo good hewe ha senge urishigikiye no ku Ive tubirekeza gushika n'isaha narashobora kuntahura naranashobora no kunyita mama ivyo ariko urambwira nibiki senge nani waza ko yakwita mama gute yo kwita mama gute atigeze abona urukundo rw'umuvyeyi n'umwana erega we ntigeze akubonye no munsi ubona uko angana umva yakwita mama gute erega amakosa na yawe senge wewe ntiwamubaye hafi ngo umurere ivyo rero biragusaba ingufu nyinshi bisaba umwiyegereze uno munsi kwimana yamugwaye ukamufata aha bisaba umwiyegereze wiratrape urukundo atabonye kiriya gihe uno munsi arubone kandi arubone rugwiriye ntaho nawe ndamuhamagare veterineri tukishiko senge ucungurira iyi mene je nta nyama asubira kujya yinga kubera numvise igumye Ive uri ntaho mpagaze urashobora kunkorera ikibi nk'icyo ukambwira amajambo ashobora guturitsa umutima wanje aho kunshigikira uri kurambwira yuko jewe ataco namaze nta nico ndi ariko gasenge byuko nina ko ngaha juri kurampora bose erega ukuri guca mu ziko nigusha mahana ariko nyambunyise ntaho mpagaze nawe wibuke yuko witwa ntaho mvukiye kandi rero na Solange urabona ko yagiye akagaruka nawe nyine cyo tumwita naho yagiye yego urumva afite umuryango wacu harimo ibintu vya ntaho nk'ibyo nyine vya ntaho mbega Ive banza undabe kwanza niwe ndiko ndabarira umbwiye ngo nje kwiratrapa ngo ndamuhe affection ntigeze ndamuha ngo kugira ndabe ko no muganya n'ingoga ngo kandi bije ku murongo mbe ndakubaze weho ko ari muvyara wawe amabi wamukoreye we hanganiki umaze gukosora mu bingahe wewe nari nahamagaye kugira ngo uze kumfasha kumwakira ntarenze urenguka hari uwo waje kuraba wigeze unamenya naho yaciye none uri kurambwira ngo ntange za affection ngo ntigeze ntanga mu myaka 40 ingahe nta soni hakugumye umutima wanje ngo utubike uri urawusatura erega sengeje ndacamutinya aha nabarareka je ndacamutinya nukuri kw'Imana kana we none gasasengere mugabo ivyo vyihoze vyakahise bireke ivyo uko namufashe mu rupangu na vyihorera siko ahubwo mperekeza ntahe uriherekeza inzira kuzanyura yiza Kenge nagusabye ko twabonana kuko nafise ikintu nashaka ko twavuganako urabizi navuga ati niwe muri ministre mukuru w'umuryango kuri ivyo rero nta kintu cyobera mu nzu ndeke kukubwira cyangwa nokora ntagwanuje hari ikibazo gito dufise mu muryango ariko sinavuga ko bari ikibazo kuko ni ibintu vyerekeye ibyo mushiki wacu Noria Noria arafise umuntu basohokana kandi ndizera cyane gusa ko umuntu waba umuzi oya mubisanzwe Noria urazi ko tumenyanye vuba kumbwira ibintu mwe nivyo nivyoroshe
nta na kimwe arambwira no kibazo kiri hehe. Uwo muntu ni inde? Noria nkuko nyenda yikubwiye arafise umuntu bakundana kandi uwo muntu ni Olivier ujya mugenzi wawe. What? Chris, stop lying. I don't like it. Sambrag aho ndakubwije ko. Pardon. Olivier. Olivier agakundana na Noria akabigira ibanga. Sinigere menya ikintu na kimwe. Anyway, reka ivyo tuvyihoze. Bandanye. Sambrag ndakubwije ukuri. Gusa sinovuga ati icyo nico kibazo. Bakundana ni sawa ariko ikibazo gihari nuko uko nibazo urabizi. Papa wacu twamusize muri Canada. Tugaca turazina. Rero papa yaramaze igihe akaramurondera Noria ariko narakine kumubwira. Yarashaka ko musanga Canada kandi ibintu vyihuta ko byose bakasubira Canada. Ariko Noria yavyanse pe. Rero sinzi yavyanse. Jeje nyene numva siniko ndabitahura kuko sinzi ko ari uwo muhungu ariko aratuma adashaka kugenda. Sindamenya impamvu. Akaba ariyo mpamvu naguhamagaye. Vuga ati ko ari uwo mukuru muri iyi minsi w'umuryango urashaka kuvugana na Noria ariko yo gutahura kurusha uko je karanahura. Kuko urana papa yamaze gushavura. Yashavuye kuko abona umwana atari karamwumvira. Urazi ikintu kimwe ndatangaye ariko kandi ntiyategerezwa kugarariza umuvyeyi. Burya umuvyeyi iyo abaye umuvyeyi mwiza nta muvyeyi gito niwe yiyumvirira kazoza keza abana biwe. Rero si remoke ikintu ariko aramuronderera gitegerezwa kuba ari ikintu ciza, ariko siko ndumva igituma Noria ariko aranka gusubira muri Canada. Mumpamagarire. Noria. No. Ingo. Mwari muri none? Yego na mahoro. Ni sawa nawe? Nzaba ndashima Imana. Wari mu dukogwa? Asha nitwa narimo kabisa. Twari tukurembeje canke wari uturembeje? Nari ndaturembeje. Ni vyiza cyane. Hama rero Noria. Twako turaganira na Chris yambwiye. Kandi mu gisanzwe nta mpamvu yo guhishanya kuko hano twe turi umuryango. Twese turi bamwe. Rero sinshaka kwirirwa ndazunguruka unce hirya no hino. Reka ngende direct. Yambwiye yuko umuvyeyi wawe papa wawe agukeneye kandi ariko arifuza yuko usubira muri Canada. Ariko kandi yanambwiye yuko bitari kubikorwa neza. Ariko nagira ndabucira gace. Burya kirazira kikaziririzwa kwanka ijambo utarumva. Icambe na mbere umuvyeyi na cyane cyane iyo yabaye umuvyeyi mwiza atari umuvyeyi gito niwe afati ya mbere mu kwiyumvira kazoza keza k'abana. Bisobanurwa ngo umuvyeyi arinza kugira ko agukeneye nuko agukeneye by'ukuri kandi icyo agukenere ari ikintu ciza c'akamaro. Rero sindukonduva impamvu uri kuragarariza. Ikindi kintu naco kumvira biruta gutanga ibimazi. Umvira umuvyeyi genda. Nivyo uri umuntu akuze uramaze kumenya gutandukanya icyatsi n'ururo. Urazi gutandukanya ikibi n'iciza. Genda. Yambwiye peut-être ama projet yawe canke ibyo wipfuza gukora mu misi iri imbere. Ariko banza ugende witaba umuvyeyi umwumvirize hanyuma uzogira amahitamo ariko wumvise ico umuvyeyi agukenereye. Ni waba ushaka amafaranga nayo. Narumvise yuko nino wari baratanguye akazi. Courage. Je ndakunda abantu bari courageuse batarira amaboko. Bakura amaboko mu mpuzu bagakora. Abantu bihangira imirimo. Ariko kandi kuja muri Canada nibaza yuko yari amahirwe meza kuko hariya ifaranga ndazi yuko uzosakumba uzokwegeranya. Hariya numvise ngo amadolari ni menshi. Urumva? Banza ugende hanyuma niba shaka kugaruka uzoza
urabe neza ugira amahitamo meza kugira ngo ejo ntuzo kwicuze. King ndagushimiye cyane ariko muri uyu mwanya numva atakintu nakubwira nanje mpakanye basi ndabitekerezeho. Jewe sindiko ndagufata ku nguvu. C'est à toi à prendre une décision favorable izogufasha mu buzima bwawe. Ariko ibi turiko turaguhanura ubishire ku muzirikanye. Sawa. Okay, reka ndakurekere wisubirire mu dukogo. Sawa, merci. Okay. Brother, merci beaucoup. Merci kuko ndabona we yagutahuye kurusha ukuntu yakarantahura. Hamara nibagiwe. Uzi ko mama tabuhari? Sihari. Gusa reje kumbwira ati mukanya agomba cyaza. Sinzi ko murindira. Ntari kibazo. Ntangorane Jevre mu mwanya ndawufise. Umwanya ndawufise reka twicare tube turatera inkuru hanyuma ndamurindire ntangorane. Hanyuma Noria nawe dutegerezwa gukora ibishoboka byose kuburyo yumvira umuvyeyi akagenda. Erega igitugu kirakura ariko ntigisumba izose. Hanyuma reka tube turiganirira ntangorane. Pardon? Allo? Aka kanya? Yabishikanye? Namwe ngaho ku kibanza? Nta kibazo. Nta kibazo kandi nizere ko azanye ibintu bimeze neza. Sinshaka vraiment ko munsondeka. Okay. Oya, mubwira ndindire sinari kure. Ego, nandindire nze kugira ngo tuvugane. Ndana verify. Oya, ndakubwiye ko nari kure. Ubu nyene. Sawa. Merci. Mon frère. Wihangane buryo ibintu birahindutse. Hari akantu ndiko ndakurikirana ahantu ni surprise sinshaka kubikubwira ubu nyene. Hanyuma rero hari ibintu banzaniye nashaka nihute kujayo kuko hari amafaranga ntegerezwa gutanga. Hanyuma ndashobora kugaruka canke nzoza n'undi munsi simwira none. Yego. Kazi bayihawe. Mama Diva, amakuru yawe ko wari warampevye shawe nawe uraje kundaba yo bashe ko nagira ngende nagira nsohoke gatoya hariho ibintu nagira njemo kandi naremeje gutegura. Oya nta kibazo ko ari wewe ndakurindira ariko bimwe byo gukwega amaguru byawe unyaruke kugira nanje gahunda zanje ntizononekare. Okay. Reka ndakurindira. Ukoresha umwanya? Sawa. Ubona ntwenga mbabaye mama tati hari umuntu yise umwana we ngo seka mbabaye ntupfe kubona nandika amenyo mfise ibibazo bingana igihumbi nukuri je burya namangira umunezero iyo mbonanye nawe mu rugo urabona ko mfise abana ariko byose umengo sinzi rero sinje kugutindisha kugutevya numvise kugira ugenda ahantu burya rero je nje kukuraba kugusaba ni nk'ubufasha urazi ko ari inshuti magara afise namaraso urazi ko woya mama tati mu rugo byongeye guhuragura
wa mugabo urazi yuko kuva cagenda kubwiye bya bindi ubuho bitera byiyongera. Ikintu rero nje kugusaba ko ubufasha ngomba uze wongere umperekeze ko wa mugore Dorcas. Urabibona? Ngomba kumwihaniza rimwe rya nyuma kandi ubu nkagenda si vya bintu urazi ko wowe ugira ibintu vy'ibishobisho je nta bishobisho Jeffis ubu ni kumusoka kwa amazi ashushe nzogenda ndayitwaje mu teremusi. Ico nico ngomba kukubwira. Ngomba kumubwira mvira inyuma y'umugabo ereka jewe hari amakuru udafise. Nari maze imisi numva umutima utera cyane ndagenda kwa muganga. Uzi nasanze merewe gute? Basanze umutima waraduze ugera hejuru. Nta bintu vy'amavuta nge ntaki sinzi ikintu shanteye umutima matati. Ahubwo no gusara nzosara. Nje gusaba ubufasha rero umbwire ukuntu byogenda. Shama Madiva ndumva ntiworohewe kwezi. Ahubwo uretse no kugwara pressure no gusaruza uwo musazi wiruka mu ibarabara. Nubwo nuko Imana inkunda mba narasaze. Burya rero usanze nanje nagira ngende kuko urabona yuko ngaha hasigaye hari akajagari tugira twimuke. Burya nagira ngende ahantu nafashe inzu harya haruguru niho ngira nimukire. Rero ndumva guhita tugenda ngo tubikore nka kumwe twabikora ubwa mbere sivyo vyiza. Urazi rero bisaba ko twiga ubundi bwenge dukoresha gusoma bwa bundi bwa mbere. Enda kugira inama. G and Films, Good News Films, Double Favor without limits.